قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. والثالث صلاة التراويح وهي 20 ركعة ب10 تسليمات. Wasalisu dan diklau mengklau sunat konggang ialah paterau nyu ialah sunat muakkadah. Nan lam hasyiah kan ya qauluhu wasalisu ay minan nawafilis salasi al muakkadati. Klau meng sunat as-salasi klau al muakkadati. Konggang muakkad nyu dan ialah sunat muakkadah. Pak klau kan ini kerai mengsunat rawatib. Kerai mengsunat rawatib dan kerai mengsunat witir. Ini hau klau ke tisanyu sembiang tahajud ialah salatul lail titua sembiang duha. Dan di klau nyu ke nyunan ya salatut tarawihi. Nyunanya sembiang tarawih. Tarawih kaya kalimah nyu pak saraf tarawih. Dan ialah kini sirah muntahal jumu'. Tarawih wasan hang nyaw wasan hang ke Hanafi wasan hang ke tarawih wasan hang ke wasan hong mafa'il tarawih wasan hong mafa'il. Nhớ ni mơ lắm sirah muntahal jumu' wasan mafa'il. Bahasa ni mafa'ilu. Ini tarawih mafa'il ya kau. Nyu jamak mufradnya la tarwihah. Kalimahnya na tarawih jamak mufradnya tarwihah. Tarwihah lang bang semra. Bang semra. Pin lai lo bang semra nyala tarawih. Lang jamak tarawih. Bây ke chừng yêu ngân sembiang nan lai ngân sembiang tarawih. Dasar sembiang nan nyum ta semra. Nè phong ahli Mekah pin lai sembiang ho parakat nya pa semra. Nè pa rakaat semra bang. Pak rakaat hau hasa tarwihah. Pin lai klau bang semra ni ialah tarawih. Nè hai nan ngân ini hukan hau mung seman nabi ma hai yang kong cik ngân lek salatut tarawih ni ulama rahimahumullah ya cik ngân lek salatut tarawih ya dasar lam hadis hau ngân lek salatut tarawih na hau man nabi hom takhan ngai la man salla salatat tarawih hau khan le nan hai sembiang tarawih hau kenda lam ila hadis nabi khan le ni man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Man qama ramadan nabi kan menjalan aman hai kong nyep tang lem plan ramadan na nyep tang lem plan ramadan nyep tang lam kun plan ramadan nyep tang nan okey nyep tang kim nung tang ibadat tang sembiang tang zikir nak malam tang tumpinya. Yang salatut tarawih ni pak sembiang malam sembiang tarawih nan ialah meng pak qiyam Ramadan gai. Dalam hadis hau talan na man qama ramadana imanan wahtisaban. Hom tahu melek man salla salatat tarawih nah. Hau dan ngan nyu ni ngan lek tarawih ni ulama ni cek ni lana dia ilm hasiah nah hasiah yelo asal tarawih ni pemneng. Nanti qauluhu salatut tarawih penulis musannif lamatan Abu Syuja' kala salatut tarawih nan ay walau furada yani walau kanat salatut tarawih furada
tuh bay cinta ya sembiang tarawih nana sembiang hataeng kedai furadan ni sembiang tinau sembiang hataeng nana kita ialah sunatnya dia sembiang berjamaah nyu dan bu ada sah iaitu ialah pak asalnya sembiang sunat ni siamnya dia sembiang tisang asalnya nana afdalu salatil mar'i kini afdalu salati salatul mar'i fi baitihi lesa afdal sembiang nana yakni pak sembiang sunat lah nyo ni sembiang disang nyo lah pak siam nyo nah melainkan illal maktubata melainkan sembiang fardu benar dia sunat sembiang berjamaah dan sembiang tarawih ni temai dalam sembiang konggang sunatnya berjamaah nah tinggal lagi wa tusannul jama'atu fiha dan yang sunat berjamaah lamnya sembiang sunat tarawih ni sunat sembiang berjamaah ta imam ta ma'mum nah wa fil witri ba'daha dan dalam nyu tarawih dan dalam witir hatai tarawih nan gai sunat gai berjamaah gai ba witir lam plan kai meng Ramadan hom ta sunat tarawih sunat berjamaah ta sembiang hatai bai witir nah tapi lam plan Ramadan sunat gai berjamaah ya kau wa fi'luha pak cuma mubtada sabau wa fi'luha bil qur'ani dan bermulai ngak sembiang tarawih nan bil qur'ani ngak pak Quran ada sembiang pak Quran fi jami'i syahri lam tungpi haplan ada pak Quran penyu tungpi haplan bang ya nah pak hafid khatam pak penyu khatam 90 juzuk nah nah nyebab bi ayyuqra fiha hong sepek-pek yang baik lam nyu dalam salat tarawih kepai kullalailatin kepai nasabing cara kullalailatin baik nana gil melam lam plan Ramadan juz'an hasa juzuk nana baik Bapak yuqra'a dia pak juz'un nah pak juz'un tinggal fa'al yuqra'a harap baiknya lam gil lam nan hasa juzuk hamlam ha juzuk cengklau belum lam kenop dia klau belum juzuk nên dia kuasa ke kuasa enggak ada alhaakum takasur tolong rakaat nah rakaat bisa alhaakum takasur mai belum nau tamak rakaat itu qul huwallah nên xem juga nè làm hợp là nó nè phải có nhiều khó tầm gil lắm ngam tới phải nhau hajuzu nên bagang hafiz vào đom nữa nè được có sự man hành ní ngại mà per Quran cho Quran buông nó chạy cần nào đó phải nào làm hajuzu nào từ em lấy cần đến nó khăn to tập lai go imam lai go bên đây về mẹ ngắn nè Pak suai ni chẳng suai nè cần dòng cài gần mà dòng lè cho thầy kia nó ngã bé plan máy ngã mal sbai đó di masjid boleh pak khatam apa yang bữa tới mười tu 50 mười nè bà mười tham tới làm nó mười ta pernah hantar kisuk làm mười ta hantar vậy nào nè nên xem như này nhá cái kuasa này nè thành bằng enggak nên afdalu khabarnya khabar pak wa fa'luha mubtada ka khabar bin dan bermulanya Quran pak Quran sembiang tarawih loh nah pak Quran dalam tempi haflan nah pak hamlam hajusuk nah khabarnya này afdalu afdalu jeung khabar wa fa'luha nah afdalu min takriri suratir rahman afdal yang ulang baik surah ar-rahman nah tamning baik surah ar-rahman nah ulang baik kongkong nah atau
Lipat hal ata 'alal insan, lipat surah al-insan, hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura. Ta ulang benan kong-kong gel lam na. Gel lam na ta ulang te benan surah nan kong-kong surah ar-rahman ke surah hal ata. Nan siam nyu te pai Quran ham lam jusuk nau. Cing ni toh Imam Hafiz tahfiz. Tapi hani bila hu daum hu ke on ta Quran ni ko ta le pat le chai nó pe le chai nó cing Imam ho ya na hu sab siam hu ke na pa ngam mam ngam mam hu le chai ke au surata au surati atas suratir rahman au suratil ikhlasi ataupun pada surah ikhlas kul wallah ba'da kulli suratin bini yang phong dia dengar pada surah ikhlas kul wallah nan hatai menggil-gil surah ba'da kulli suratin hatai menggil-gil surah minat takasur meng surah alhaakumut takasur ini surah at-takasur alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir rakaat isa alhaakumut takasur rakaat kedua qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad. Pak surah pernah ya no kan pak surah juga pak go pak nyop juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Lenggak nan sarah online pada go be ya. Tarawih nau kada dalam sunat tarawih ni sunat pak penyenyap masjid. Ho man. Pak thamda ni ya. Pak thamda ni ya. Berarti pak nyop pak go nan ia nak kelah pak tong pak saktah pak saktah ke hawasa na lahud na bay pak waqaf ke hom bien nyeleng ke pak fatihah bang nyuba nyo na chop tan son nyuba ngai nan kleh ngai nan kleh surah penak ya pak nyop ke ngana jauh ke na automat nindah ke kan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar masyaallah. Dan ini enggak mal buat kan terah kan terkego dan siam babai hamlam hajusuk nan lepas siam chiang tepai kul huwallah ulang kul huwallah hatai meng pak surah at-takasur ilal masad bian hatal surah al-masad surah ke al-masad surah ke masad atau surah masad bau tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab surah tabbat fi jidha habl mim masad mampi akhir mim masad ni ialah surah masad. Nana kita ulang pak benan kongkong na gelem lam pak alhaakumut takasur rakaat isa rakaat itu qul huwallah pak hamtau tisa hamtau bulan Ramadan pak awal nisfu awal so now nisfu pak titwa tepat ini apa inna anzalna fi lailatul qadr ya ini pak surah inna anzalna so now rakaat itu pak alhaakumut takasur tu ulang pak kongkongnya nana ni cenggai ni ke orang kenta ialah siam nyu tu ngak je pak hamlam juzu berarti kuasaan benda ni kama tadahu yaukah kekek kong pawalib kong atat i'tadahu ni citum luap kong ho patum luap atat nyu oleh ahlu misra oleh phong ahli mesir ngak negai ya phong dia tu ngak negai ahli Mesir ataupun ahli Cambodia ya kat orang ni ahli Cambodia ingat ya kat orang alhaakumut takasur ni ahli Mesir ingat ni wa qad warada fi fadliha dan spek-spek hotel warada ni hotel hadis warada lan tal ni dalam hadis hotel dalam hadis kan fi fadliha lam fadilatnyu lam kelebihan sembahyang tarawih ni tal ke fa'ilnya tu kenal asarun syahiratun tan tum asar asar ni tempat tempi poh penuit phong tabi'in kada poh penuit phong sahabah kada
ataupun hadis ialah asar-asar asar-asar kong masyhur kong syahirah kong masyhur nah bulan Ramadan mai tu pak hadis ni masyhur pak fadilatnya mangko ma Ramadan imanan hadis ni kam nữa minha mendeng menyu minha mendeng meng asar syahirah ma warada ke hotel barit mai an Aisyah radhiyallahu anha meng Siti Aisyah radhiyallahu anha kedai annahu kecerita pak melam bulan Ramadan Nabi sembiang ibu mendeng zaman Nabi bukan ngak yang phong tiai ni kena apa annahu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja min jawfil laili kat kharaja kat pek mana nah min jawfil laili mừng chum cơm làm kat pek mai mong pluk tua mong sa mong tua ke deh fi Ramadan dalam bulan Ramadan bukan Siti Aisyah khalenan nah tiada kan sembiang tu Nabi om tanu lek sembiang 12 rakaat nan kan Nabi ngak tahap lo sahaman nah Nabi ngak tahap lo rakaat dasar Siti Aisyah kan la maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairi ala 11 hum ta Rasulullah nanas time lepas sembiang lepas bulan Ramadan dan bulan kian lepas mengplau rakaat mui hadis nan lên Nabi sembiang tahap lo saman betul ngak tua nan sembiang Sayyidina Umar ha kau ngak nan hadis nan ulama ilek tanggung tengok sembiang nan leh plau rakaat nan sembiang witir mana plau sana dasar Siti Aisyah la wala fi ghairi sembiang plau rakaat awal bayan bulan Ramadan dan bulan kiai Rasul la bulan kiai na hau Ramadan ngai hau apa ya hau tawitir man inan hadis nana ulama tanggung la sembiang witir man Siti Aisyah kan la plau sana nah chứ là tôi sunnah Nabi sembiang puasa tôi Nabi ni ya Rasulullah tak bang tu tak kun lai tak kan lam dah waktu ni tan ya sembiang isa tan apa sembiang ya giờ nó tan sembiang sunat ok na tan sembiang sunat pak dia ok na sembiang sunat tarawih tôi nó tôi vì ở nên tôi khăn mượn tập puasa ni nhau gò về puasa ni tu pak pantakat pak tarawih Pak Klau ke, tham Klau ke, benar Pak Witir, lek aplosa na, ngak aplosa ni juga, tanpa nak kan tu nafsu dia, boleh kan tu Nabi. Buat ni, Siti Aisyah kan lek ketpiak mana, mengkun minjau fil lail, kelam, kan tu sunnah Rasulullah biak na. Sembiang puluh Pak kena sang ka, sembiang Isa puluh na Pak kena sang, semerak ka. Tol dah ke melam pek mas sembiang bangkai nah tiai sak pek na sangkai ya lui mai ya pek na ploh tau lui mai wa shalla fil masjid dan ke sembiang le masjid ada sang ke na tok kam masjid ni ba sang Nabi na tok kam masjid ke sembiang ploh ke mana masjid malam sang kat tol lui ke melam ke pek mai ba phong sahabat kan na sang rồi pin na ta đừng có nó sáng nào ta phải tô ta trang ia Rasulullah mai ok ta trang ia phải nó sáng như nào thân ấy là Rasulullah mai ở cùng đi nữa chứ Rasulullah tiệm mai mesmiang là masjid bờ bên này mesmiang phong Indonesia phong sahabat nè fasallan nasu maka husmiang yang phong Indonesia di mana phong sahabat lah to ia ta trang ia Rasulullah nữa nè maka sembiang yang phong Indonesia yang phong sahabat nữa nè bi salatihi hong sembiang nyu sembiang Rasulullah yakni sembiang tui Rasulullah bos Rasulullah sembiang hong sahabat ni pa kat tui Rasulullah gai nè bên này làm nó sembiang puluh nè bà nó phong ni nyut puan nó hong sembiang hong Rasulullah làm nó hong sembiang Rasulullah kun tah mai nyapa gam jai fa asbahu yatahaddasuna maka jeung kun sepuh mai fa asbahu maka hong sepuh mai phong nyu
ពេលគុណស្ពោះម៉ែផងញូនណាយ៉ាតាហាត់ដាស៊ូណាប៊ីហ្សាលីកាយ៉ាតាហាត់ដាស៊ូណាមីយ៉ាយផងញូតបកុំយ៉ាយផងញូប៊ីហ្សាលីកាហងយ៉ាមកណៃហ្សាលីកានោះត្រឡប់នឹងលាប៊ីខូរូជីsallallahu alaihi wasallam hong lek tepi Rasulullah dan wasolatihi dan Nabi sembiang dalam masjid. Nah, tepat kamu jai. Kelam ni Rasulullah masjid sembiang bangkai kau. Phong kau pakai sembiang tui. Tepat kamu jai nah. Belah nau pil pakai kamu jai nah cepat phong hau tan o nah. Pak phong pek nah sang ni temen nah. Hau tan sembiang Rasulullah nah phong temen. Temen thao lek Rasulullah pek mai chứng bên đó mình làm nó nhập học nữa chẳng làm đầy cái chàng mày và cái chàng và can suran su làm gì tòa dan hou lôi Indonesia phong sahabat ni là phong lục lun dengan ibadat kan sembiang Rasulullah nữa chứng ba cái mai mặt phong ni tôm dài là làm ni Rasulullah bịa chứng phong như hou sembiang không Rasulullah sembiang Rasulullah ni té đó tu Imam Sayyidul Mursalin ni lepas oi val dan hong misia pakumai hong sopan pakumai lu fil lailatis saniyati lam titua pakumai lu lam titua ni nak dan baikkan sembiang hong Rasulullah fa salla maka sembiang nyu Rasulullah sembiang belanau wa sallau bi salatihi dan hau sembiang phong nyu sallau ni sembiang phong nyu phong Malaysia nữa pak sallau pak sallu je sallu lang pak penan fi'il amar sallau asalnya sallayu bila sallayu ya huruf ilat huruf re telah ni be fathah jeung nyeprai ni jeung alif lah jeung sallau alif kam tai wa kam tai tom tai nya pak klak hasa pak alifនឹងក្លាក់ជាង sallau ណា Basallu asalnya salliu penan fi'il amar sallu ពេលផងស្មៀងហ្នឹងពេnanផ្ដៅពេលនេះតខានមែន fi'il madhi ណា wa sallu bi salatihi dan sembiang phong nyu phong Malaysia nó không sembiang Rasulullah làm tí toán nữa phong Malaysia lo thao le Rasul pek sembiang wa jeung phong nyu tự trang sembiang nữa thao le Rasulullah mai nó tự trang sembiang jeung làm tí toán Rasulullah mai pek jeung phong nyu pakai sembiang ya làm tí toán ho sembiang phong Rasulullah falamma kanatil lailatus salisatu maka tipil tayam làm tí cloud ke làm tí cloud ni ke telur ni ke sebab phong thao tamat này nè mà Rasulullah mai làm tí toán mai ke kasuran nasu lo ya phong Malaysia phong sobat mai ke telur mai sehingga naik gak masjid hatta baqal masjidu sehingga keniu oleh masjid na naik mai keniu mai lo pipi na naik keniu to kon keniu ya masjid ala ahlihi tengok ahli masjid na lo pipi mai pau masjid mai keniu masjid lo pipi na làm tí cloud falam yakhruj ilaihim falam maka timta'u yakhruj timta'u ta'ihnu Rasulullah ilaihim napak phau napak ilan nas làm tiệc lắm đi lưu bị bé gạo masjid nan masjid nhớ Rasulullah pẹ mai biển tao làm sang gần nhỉ không pẹ mà ô bộ phong Lucia phong sahabat ni tao càng nhiều ni tao u o tam đừng nó ngã xâm lên cùng ghe nào kia nào khăn pẹ Rasulullah pẹ mãi nữa khăn lệ Lucia phong như tao trang lúa khăn pẹ Rasulullah pẹ mãi tao ngã xâm lên nào kia nào Rasulullah pẹ mà ô pẹ mà thế pẹ kun sembiang sebuah deh hatta kharaja li salatil fajri sehingga ta'inyu Rasulullah pa'nan li salatil fajri pa' mai sembiang untuk sembiang subuh apa ya fajri sembiang subuh nè chứng phòng nó chăng làm nó xỏ nè sembiang Rasulullah boleh sembiang ta sembiang tina ni ta sembiang enggak terjemah gitu nè chứng Rasulullah pa' mai kun sembiang subuh falamma shallal fajra maka tipil haus sembiang subuh pula akbala hum ngadap hum pemong ya Rasulullah alaihim tengok phong sahabat tengok alaihim alan nas tengok phong Malaysia ni yana Rasulullah bay bawa mai pemong bawa pula nak kat lai wa qala lahum tan kat sabda ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahum semua pak phong nyu
sabda khan apa phong sahabat lại nè cái khan apa mulhad còn cái hộp bẹ mà ở nữa nè cái bẹ mà gilm làm ở cái bẹ mà tơ tuam làm tí xa không làm tí đồ làm tí clam hộp bẹ mà ở nữa cái khan nè dạ cái khan này innahu lam yakhfa alayya sha'nukum al-laylata Nabi khan đó innahu tam phân nhố lam yakhfa không ta đạo tìm tạo đạo alayya tengok kau sha'nukum oleh fa'il yakhfa yakhfa jazam hong hasaf huruf ilat hasaf alif lam yakhfa alayya sha'nukum tìm tạo đạo tengok kau nó gau kelakuan phong hơi nang kelam ni pum nang ka thau tung pe Rasulullah lanan hau đạo man ka thau tung pe phong hơi pum nang phong hơi mai lo pak nine masjid na ka thau có phong hơi macam kan sembiang ka thau man na al-lailata pak kelam ni al-lailata pak malam ni na Rasulullah kan ka thau có bây giờ cái trên cấp pem đó walakin khashitu mulhad ka pem đó na dan tetapi khashitu kau baram lại hối kau baram an tufrada alaikum supaya cek fardu an tufrada supaya cek fardu alaikum tengok phong hơ salatul lail sembiang kun lam capek mo dosa ini man ke hối po cek fardu nè sembiang tarawih nè chừng sunat apin lai capek mai gilm lam hối krang po nang cek fardu ok ta po cek fardu chừng tengau nè ta po cek fardu mấy chừng tengau còn trường hợp nó kia nó tiai nó tự riêng ngata pin lai nya chừng fardu mà dập palah bằng chừng fardu mà dập dom palah ngak vỡ penan tu sa vỡ đó bữa kita sunat palah ngak ai semra hau rồi có kleh klang ai tin ngau nya semra hau tu sa ok nya sunat kita lại nya khat nên man tapi penan chừng fardu saya chừng fardu saya sejak sembiang lam itu ya chừng nabi nan ialah sifat rahmat ni genap napa umat na ket hui po cek fardu ko chừng ket hopek mai lam mo dasar ialah amalan nabi pilai ket ngak lam bila ket pek mai lam po cek fardu ialah ket muwasabah ni chừng 4 wajib chừng ket hopek mai lam mo na pek mai tuam lam tik lau pek chừng ket lai walakin khashitu an tufrada alaikum salatul lail tetapi ka hui ka cek fardu tengok phong hơ nan sembiang kun lam khui po cek fardu fa ta'jizu anha maka chừng phong ban sai mu nyu ngak chừng o pilih kia na pilih tak tiang ngak ta hui ta cek fardu ma phong ngak teu o phong học ialah sai men ngak chừng o chừng tu sa balik lak ba fardu chừng na pindet phong tegai kan chừng kan opek mai organ lam ini hadis asal pak sembiang tarawih asal pak dalil sembiang tarawih ni ini sembiang hôm ta berjemaah kio kita phong sahabat ni pilih bawah Rasulullah mai pakai natui pakai natui Rasulullah kerana Rasulullah hak orai hulai orai pernah dengar boleh dalam ni Rasulullah pek mai sembiang tinau nau hari kaum tangan ngak mam ialah ngak mam hôm ta ngak mam hat aing nữa nè lô mam nào tùy gang ni nào gang teh nào nè nhé sembiang ni berat gat di masjid nè jadi yang hud summa tuwfiya hatta munan wafat ya wafat ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal amru ala zalika dan buhat nan amru pak buhat dok sembiang tarawih nan ya sembiang tinau tam đương tuy tộc lao gang ni nào tam đương tuy berjemaah 46 gang ni nào dan sembiang ni lên ya berat dalam masjid ni hôm ta berjemaah lu imam magang ni no dan to ini lahut singkat datang fi khilafati Abi Bakrin singkat natal khilafah Sayyidina Abu Bakar do inan kai to yakong Sayyidina Abu Bakar to inan kong hoka ilap taum ngak sembiang berjemaah imam hat aing hoka ngak ogai to yau ka mengseman Rasulullah ngai seman Abu Bakar na dasar kata walwam jam suruh lo gai seman kat na tom suruh kini kita na hutan gip jam ini
Pelana bih Natal zaman Sayyidina Umar. Wa sadri khilafati Umari wa sadri khilafati Umar, dan ila di awal-awal khilafah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mai nên ngày awal-awal Sayyidina Umar ngak khalifah nan kata inan kong ketika prai burul oi kat hokap tam sembiang berjamaah la masjid nan kat hokap tam na hatai munan summa hatai munan kat ijtihad kat jamaah Umaru hok tamnya Sayyidina Umar kat cap dalam ijtihad ya na ia na sembiang ni boh tu ya tu kuat dekat sembiang tina ni ya boh lekeh bo na chứng kết tòm nghe Sayyidina Umar ni kết ijtihad vậy jama'a Umaru ar-rijala kết học tòm như Sayyidina Umar phong cái là cái nè phong là cái kết tòm tuy phong cái ala Ubay ibn Ka'b tengok Ubay bin Ka'b kết tòm tengok Ubay bin Ka'b ni dasar Ubay bin Ka'b ni nah ilak qari baik nè pernah hafiz wal Quran dom kat ni tajwid siam baik siam nè semlain pengipang chương kat gai Ubay bin Ka'ab ni ngak mam phong kai kat tau ni chap dam kat tau ni tau ngak chia hasa berjamaah hagang imam Ubay bin Ka'ab phong kai nè semang hong Ubay bin Ka'ab Karena wan nisaa atau arijala maf'ul jamaah hatta mun kat tau phong kemai ala Sulaiman ibn Abi Hasmah. Pertama nak tengok rangkai Sulaiman, rang sahabat dengan Sulaiman bin Abi Hasmah. Ini nak phong kemai nak sembiang hong imamnya Sulaiman bin Abi Hasmah ngak mam. Cek kai kau lah phong jamaah kai nak kai Ubay bin Ka'ab ngak imam. Phong kemai ni Sulaiman bin Abi Hasmah. Nah, kecap dalam taum ni nah. Belana pilai ketam dan plo kedok pai di jumben masjid kedok sembiang kedok sembiang ketam plo kedok pai jeung kedala ni'matil bid'atu hazihi kelak sasiam bid'ah nan dia ngana boleh bid'ah siam oi bara Sayyidina Umar han lai nan boleh bid'ah ta'asa kullu bid'atin dalalah tumpi bid'ah nasau tumpi Kok Sayyidina Umar ni pun handai nak siam bid'ah ni siam ni ketam sembiang tarawih ni nah ketam phong Malaysia tumpi ngak berjamaah imam haram semana pi ngak nendo plana ket ngak nah jeung kelak bid'ah kelak siam bid'ah ni ya berah jeung ni ulama paham ala bid'ah no kan au tahasan no kullu di manan ila hadis am maksus ta'am plana orang kempak khususnya maksusnya hong tiskai pak mansan sunnatan orang lai kong yang asa jalan siam na po pe pahla nyu dan po pe pahla gang kong ngak nyu na hom tan pe hom ta kang o nan ialah bid'ah nan bid'ah hasanah bukan hasa bid'ah pak bid'ah tolalan ulama phalo pak bid'ah nah tapi phong pak teki bia man kong nyop phao phong musabbiha nyop phao như là bid'ah tahasa man nan ialah kelompok như keniu nah dan sembiang naptam kau berjamaah ngaji Hasan hau meng zaman Sayyidina Umar mai jeung ketom sembiang berjamaah ngai dan apa nau gang hatai mai ta khilaf mai hai lại cái lệ Sayyidina Umar ngai dan jeung bid'ah ta hai lại semana hatai mai hai lại ngai pohkan yang kontrol được câu lại kiểu so penanya jeung ijma ugai jeung ijma sukuti hay lại ulama hatai kan hay lại sahabat kan hay lại sahabat benan serta sahabat ialah pak ialah sahabat kung min kibari sahabah kena hay lại ke berah hay lại Sayyidina Umar ngak nen jeung napi ngak ni pajak ke Sayyidina Umar han ngak hay lại pak kau kontrol kai nên jeung nên nhá từ Sayyidina Umar nó tới hai
tui Nabi kongnya hau kena Nabi na sembiang kai Sayyidina Umar na kai pernah nyepam tu kala tui Nabi hong tui Sayyidina Umar na hai pung chiang Nabi hong Sayyidina Umar na sulah nan na như là phang ở đến cái seolah Nabi na kai phong sahabat na kai padahal hadis kan Nabi pada tui ikatadu min ba'diไปphong tui ba hatai mengkau ni nah tu orang ni hai Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar hong và Umar wah dalam hadis kan Nabi kan cik bai lên pe tui ba tuang hai hatai mengkau wafat apa pe nya tuiไปphong tui Sayyidina Umar tui Sayyidina Abu Bakar pe tui tu orang ni nah chẳng tahu nak pa je Pak Humana le Pak Sayyidina Umar ngak nan Pak Nabi senyai bai loh ya Nabi anunyat bai loh ya iya Pak Seman khilafah hatai meng tau Sayyidina Umar nan kan hai ga Sayyidina Utsman ta kumlah ya ta kai prai ke hawo bahkan ke kontrol ke la ini bagai walizalika dan kiywa yang mengenai ni kiywa la huftam alizalika talab nang la hali jamihi kiyabtam Sayyidina Umar ar-rijal ala Ubay talab nang kiywa yang ni kiywa la tam Sayyidina Umar tam tong pi phong kai nan ngak chi hasa berjamaah tengok imamnya Ubay bin Ka'ab Pak phong kai Pak phong kemayu Sulaiman bin Abi Hasma belum nau tai mai pil kat ngak tau Sayyidina Utsman kelai ber kelai bid'ah lah qala Utsmanu fi khilafatihi hula ya Sayyidina Utsman kelai lampil kat jeng tau nah lam khilafah kat nah humana lampil kat jeng tau top meng Sayyidina Umar nah kelai ni pinana Sayyidina Umar pihmo na ya kelai nawwarallahu qabra Umar kata apa nah nawwarallahu la sengkem mudah-mudahan Allah petah nawwara ni langit petah pecah ya Allah Taala qabra Umar kubur Sayyidina Umar kalau kau tak apa nampak Sayyidina Umar lanan sengkem la Allah Taala bai tah cahaya kubur Sayyidina Umar nan dasarnya kama nawwara masajidana sayau ka ke kong hu pecah ya petah pak masjid phong terai nah dasar hatai Sayyidina Umar kat petom ka ngak sembiang berjamaah sembiang tarawih ngak sa berjamaah nan ia ti masjid phong terai mengenai ta pak sembiang tung phong ta masjid yang dengan sengkem la Allah Taala bai tah cahaya kubur kat sayau ka kat hau ijtihad kat petah semki masjid phong terai ni pe sembiang tarawih gil lam berjamaah tempih ka buat phong yang nan sing ke datang matang seman terai ni sembiang sunat tarawih jak ta berjamaah sunat berjamaah nah wa muqtada hadzal hadis dan ila muqtada ni hadis ni annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja lahum lailataini faqat man dalam hadis kengok mengenai Rasulullah pek tu melaman kharaja tu pek nyu Rasulullah lahum semap la pek mai pak phong nyu phong Malaysia nan lailataini faqat tu melam ko kat pek mai melam ti sang melam ti tua nah ia sahih muqtada sahih nyu ya tapi yang ka pak sahih ni wal masyhuru dan pak masyhur ka masyhurnya la annahu sepek-peknya Rasulullah nan kharaja lahum pek mai lahum pak phong Malaysia nan salasa layalin pek mai kelau melam teh kepek melam lah melam ke melam pisang melam itu kepek mai tonau melam ti kelau kepek mai kan na wa hiya lailatu salasin wa 20 dan yunan melam kelau dan 20 yakni melam 20 kelau melam 20 kelau kepek mai bangkai làm lại kìa và không làm con cặp tạm mà nó làm thì sao như làm tổ một cloud rồi nào và không xin và Israel tăng salasin và không xin và Israel dan làm thì tổ luôn mưa cặp tạm mà làm kìa làm tổ một cloud bẹ làm tổ một bão bẹ nó làm tổ luôn mưa bẹ cặp là lâu làm
Penaga wa sab'i wa ishrin 57 ពាក់មកបាំងកែ50មើពាក់មកបាំងកែ56ពាក់អូមកពាក់50ជុះកន្លងហំឡំណាawalam yakhruj lahum dan timta upai Rasulullah nan lahum sebab phong Malaysia nan lailatul 29 lam 29 kedok pek mau ya ke jeung ket pek magin lam wa ket pek ma to long hầm lam na lam 29 klau pek 54 pek o ma pek 50 mư long hầm lam 56 pek awai ma pek 57 vậy nên kedok pek magin lam nó sai ke wa innama lam yakhruj sallallahu alaihi wasallam dan tanpa timta opek ya Rasulullah alal wilai tengok top kau kedok pek magin lam top kau lam ti top lam ti san lam ti ton lam ti klau kedok pek mau nah lam ti tua plau klau to pak to lemur kedok pek top kau sah kedok pek nan long lam dasar rifqam bihim kaya kan ila rifqan nit genam hong phong Malaysia ket nit genam nampak phong Malaysia bahasa jika pek magin lam hui kerang pau mengenai cek fardu boleh bila cek fardu jeung tiap tengok phong sahabat ket tengok phong umat ket jeung ket dit gendam ket lah we po cek fardu jeung ket pek mai long na ket pek magin lam wa kana yusalli bihim 8 rakaatin pi Rasulullah pek mai solat sembiang 1 rakaat wa kana yusalli dan tayah Rasulullah sembiang bihim hong phong yu phong Malaysia na sama na rakaatin pandakan pak phong le upload rakaat pandakan ni mu hadis ni Rasulullah pek mas sembiang pandakan ko lanau kedus sembiang ke lakin tetapi beka kan sembiang pan lanau time kelama ke upload ke tumdan lakin tetapi kana yukammiluha 20 tayah ket pasempurna Isrina 20 rakaat. Jadi nay hot pannya ket sembiang phong sahabat ni pek mah sembiang pandakan kena sembiang lam sanggai. 20 rakaat ke nah punya kenap nah 20 rakaat ya. Jeung ket pasempurna 20 rakaat fi baitihi lam sangkat. Ket sembiang pek malam ngiu pek malam semki ni lam masjid phong sahabat sembiang ka nan ket sembiang pandakan man. Lona ketemu dalam sang sembiang ke pe kenap 20. Boleh? Chừng này có Sayyidina Umar sembiang 20 nan họ kan Sayyidina Umar na tham nó tham Pak Rasulullah ngau pun tham dasar Sayyidina Umar thau ket boh na pi ngai này có chừng kan sembiang 20 rakaat nan wa kanat as-sahabatu tukammiluha dan tai phong sahabat nan ke sembiang ta pasempurna gai pasempurna punya kenap 20 gai họ kan la sembiang 80 teu no phong sahabat ke pakai sempurna gai Kazalika fi buyutihim yaum kenan ngai lam sang phong sahabat telap lam sang wa sembiang lam sang gai malai dalalnya bidalili annahu hang dalalnya sebab-sebabnya kana yusma'u lam plan Ramadan na phong sahabat nan entaya yusma'u gang mat lahum gang mat phong nyu na azizun ka azizin nahli gang mat semleng aziz ni mat semleng thâm đa tia tu pai gil sang nè mat je bau mat yau ka azizin nahli yau ka pak cepak semleng celko semleng này cái nè pil ila nhiều nào toh sio nhiều toh ngạ sio cái nhà pau nè mat je bau te bo này hồi là semleng cái bo này wa celko nya ta pau nữa nè semleng phong so bat is manan mat ya ka semleng này celko nya gil sang đó sai cái tu pai cái nó semang ti sang cái pai Quran cái vợ nó hôm nay là phong sahabat nó semang hong nabi nan pandakat nabi semang pandakat và nó telap nó sang apa cái time cái nó time semang ti sang cái mat semleng pai nó mat gil sang mat gil sang ya ka semleng celko semleng này nè belum ada kita kena 20 rakaat dalam masjid wa innama lam yukammil bihil 20 dan tanpa timta ket pasempurna hong yu phong Malaysia nan 20 kan ngak 20 fil masjid dalam masjid syafaqatan alaihim kia ket dit genam tengok phong yu gai bahasa ni kan ngak 20 rakaat dalam masjid hui po cek fardu 20 rakaat nah jeung tiau gai belum nak kan tata nak dan pak ngak soal jawab ngak semnu su ngak pak ilek muskil ngak cengol lah
dạo kia chừng Rasulullah tu hui cek fardu cái padahal dalam Isra' Mi'raj nó bao khan loh ya la sembiang pak fardu na hotel mber nanya ba hunna khamsun pak sembiang na hotel mber nanya pak po cek fardu chong nó pak sunat tong pi ko dạo kia chừng Rasulullah hộp kẹt mang làm ở làm Ramadan cần lại hui po cek fardu rồi nó bao khan loh có lại pak fardu hotel mber nanya nên ta jawab nyu cái ta jawab nyu kenal enggak jawab nyu lebar wa ujiba bi ajwatin ahsanuha anna fi kulli zalika anna zalika fi kulli yawmin wa lailatin haga jawab là ni ba le po che fardu sembiang hagai hamalam lembu waktu ni penana lam gil gai gil lam lam gil gai gil lam ba penana fardu gil gai gil lam fala yunafi fardiyata ghairaha maka hum nafi au gai fa fardu nak gai nyu sebab gil lam ni na fi sanah lamah thon pada hari malam lembu waktu nó po cek fardu pak gil gai gil lam ya dan po hu nafi pak desa lại pak bacan dia po cek fardu cái lam thon nó bang gai ko ya dan chừng này Rasulullah kat hui po cek fardu nè pak sembiang tarawih chừng kat hopek ma gil lam dasar phong kendam pak umat kat okey nè ini gegau nyata sembiang tarawih ini gegau nyata rồi ya lo nó te iya vợ và sarah vợ dalam hasiah jatah cái wahia kan apa rakaatnya sembiang tarawih ni atau rakaat tam nương lệ upload lệ tepan rakaat ni upload sa tang witir tam nương lệ tu upload tam nương pha upload sa rakaat nan pak sembiang nabi tu upload nang sembiang Sayyidina Umar nan ngap PTV ngay vậy tôi hai vợ pak upload sa nya lệ pak nabi pak tu upload ni nya lệ pak Umar pak Sayyidina Umar yang so lệ tôi Sayyidina Umar hang tôi nabi nan tôi hai gang lain pe chiang vợ tigai ni cengol ni nah vì tu jalan boh dan tigai ja tôi ulama wa serai ja tôi ulama wa serai punya cebah thau pamnya cebah quá cái pak talpamnya yo ka talplan uplo pak thau kom nhau đôi này cái tôm plan cái mở plan Ramadan cái plan Ramadan cái dài cái gần tarawih thau chăm on nhá talplan sembiang tarawih plan Ramadan dài gần tarawih talplan lấp dài gần lật thau chăm on nè Wahia 20 rak'atan lemah sabti sembiang tarawih na i'nam kitab lam mazhab dia 20 rakaat hau ole wahia 11 rak'atan hau ta olam kitab mazhab dia ni la sembiang tarawih nan nyunan 20 rakaat hau man nè bano te ngai nan hau pahala on ka hau kan hau pahala ya hau na hau pahala sunat ya kita ga yêu lại tarawih on ya gọi là sunat tarawih nè tarawih ni 20 rakaat căng ngã tôm căng tin này ngã tôm ngã plosan nhớ ngã to plau gai vậy căng ngã to plau tin này ngã to plau bahkan ahli Madinah mutelau ngã klau 26 rakaat ahli Madinah mutelau ngã klau 26 rakaat deh nhặt time lúa cho nên là cả itu ni jauh mau ni tak nak lo tu teman kan lah pecap te pak hasiah ni kena pak hasiah ni nah bana wa ya 20 rakaatan penancang jasa phau ga wallahu alam trời